nna ke lekhumola marota a makhubedu motho wa bommazu motho wa bosetshwaleng mazu kwa thabe motho wa go tlhalogela mazu go mojala badimo re go kwa betlane ga mamabolo ba re go sepitse sero le sepitsena se etelang ka tamo go dumo batho ba gore ba tselano ke e golo mamphogo batho ba re diete ba tšhaba mašabašabano ka a tla ba tsena ka menga maoto le a matsogo nna ke re tšammana ba lela le ba iše dikomeng ke tlogolo sa maliti le tetengwane ba re ga e sa le mosenini ke mokopa ke mo go tlhatlhatha ba maake ba re ga o koloma motho wa pholo ga e fela ba mo madikela tlhogo lela le ba iše dikomeng nna ke re tšammana ba lela le ba iše dikomeng dingaka rutang e bana ba lela ditaola dingaka rutang e bana ba lela ditaola batswadi rutang e bana ba lela melao batswadi rutang e bana ba lela melao nna ke re ntho nngwe e tla ba galabe nna ke re ntho nngwe e tla ba galabe nna ke re ntho nngwe e tla ba galabe aowa ntho nngwe e tla ba galabe batswadi rutang e bana ba lela melao nna ke re tšammana ba lela le ba iše dikomeng ke no ga golo selo mama kwapa ke tlogolo sa ngwane a kgwala moja mašegwane ba re go kgwale ga ena mabalane e kgwa jang ye motho wa bosetsi ba ranka ke tša makola ba re go lekgaswa go ntiela makoko ke tame ka ntila mmutu ke motho wa bomphatane ba re ke pudi a fata boroko ba pudi botswa tlhakong ke nna ngwana pheladi o mošo o maoto le matsogo ke re o ka mophala ka go bina ka semaele gona nka go patela nna ke tsamaye le DJ Moboma matseba tsohle a re go ka ithega ka yona e tloa le wena o tloa batswana gate Mokoma ke nonyana ya thubisi go bona ke wa tsogileng pele ke nonyana ya thubisi nna go bona ke wa tsogileng pele ge le wa tsogileng morago ga mpone